Nyidang anaké agung nganggon rabi, ulian ada rabi suba uli di Panjali, dedari Panjaliné teka mai dadi rabi dini di Puri Panjanu. Né teka lantas ka kéné grépé-grépé teka mai. Kudiang ia sajawaning entungang ka tukadé ada yéh gedé apang anyudanga ngencut ka pasih to mara pameneh jalan pepatih adané. Kénkén, ento madan pameneh, ento pajalan pepatih. Wéh, yén kéto orang beli. Aluh pesan dadi anaké buka beli ngalih pamatut. Nang ingetang ragan beliné. Beli uli dija nah teka mai. Joh gumin beliné ditu di Panjali. Lakar ngaba gustin beliné mai. Beli kadén suba nawang. Sesuunan tiang dini anak suba madué praméswari, to ngudiang dadi beli mai matanya nyuksukang barang beliné. Sing inget beli. Kapin prauné dini suba sarat, dadi beli lakar milu nagih numpangin. Hah? Sing inget beli. Wéh, cai ngraosang prau sarat. Dané ngisining prauné dini. To praméswariné uli di Panjali Negara tawang cai. Né dané kedeh kenehné apang maan nglanting dini, ento dané nyandang kadang. Sing pamantes rabiné uli di Panjali dané tundung. Yah, yang. Né kénkén nu makalukan masih, ya? Niki, Dwagung. Parekan Cokor Déwa I Werda, Dwagung. Yan kabilih kangkat, mangda ipun san ngentosin Bagawanta duéné iriki ring Puri Panjanu, Dwagung. Santukan kawicaksananipuné kalintang, Dwagung. Yén piragi titiang panjak-panjaké matur ring titiang, kocap pamosanipune sampun tumliling ngrebut mangkin. Santukan miik posipuné sarining sarwa tatua sané lék-lékipun wau. To mawanan rasa mirip mangkaban tongos ja dini. Inggih, minab marasa ring sikianipun dados garuda minab mangkin. Héh. Cai bas ngencot ya. Sing ngitungang paukudan. Yén gumanti nu satinut marep kapining agungé dini, sangsananing titah gelah patut lakar laksanang. Ngudiang dadi paman nu majanggelan. Héh, kénkén. Dwagung Gedé, basa kéto beli patih. Yén beli lakar ngraosang padéwékan tiangé, lakar mamada-mada kapin Ida Sang Bagawanta, tiang tau kapin padéwékan, rumasat tiang tanah, mangda makadi tiang lakar prasida masanding kalawan Ida Sang Bagawanta. Inggih, Dwagung. Yén kedah pikayun Cokor Déwa, ngandikayang makadi titiang, ngenahang praméswarin Palungguh Cokor Déwa ring jembeng, sakéwanten aksi, Dwagung. Ih, kénkén. Puniki gestar, Ratu Dwagung. Hah? Paican anaké lingsir, ajin Palungguh Cokor Déwa. Taler kaping kalih kampuh puniki, Ratu Agung. Marasa suba tuara kanggo. Mawanan sahasa cai nyusbusin panganggon cainé padidi. Idep jani kénkén. Hah? Dwagung Gedé, gestar kaping kalih kampuh puniki paican ajin Palungguh Cokor Déwa. Mangdané titiang nganggé, macihna titiang dados pepatih. Pepatih mangda nindihin sané patut, Dwagung. Duaning sané mangkin kayun Palungguh Cokor Déwa nénten patut. Yén makadi titiang nirdon, pacang nganggé paican Ida Anaké Lingsir, anggén titiang ring genah sané tan patut, ngaonan arin Palungguh Cokor Déwa. Sané mangkin puniki aturang titiang, ring sapasira patutné Cokor Déwa mapaica. Raris aturan titiang mapamit, Dwagung. Ah, jepkat! Sing kuangan jelema aukud. Pantes udeng jelema tua mai nyorang cai, né batis benerné mara nyandang anggon udeng cai né. Béh. Nah, Paman. Pantar suba margané lakar entasin pamané jani. Sawiréh ia pangalantuné suba prasida matilar uli puri. Lautang. Inggih, inggih. Kisidang ia pang prasida kema ka jempeng. Rarean Cokor Déwa titiang dadi marga. Jalan. Cek ngoyong nengeng nyai nu. Napi dué gelah meneng ditu di badan kucit. Sakéwala da tuna subaktin bibi marep kapining gelah ditu. Ratu Déwagung Istri, nénten sandang Palungguh Cokor Déwa mawacana asapunika. Swadarmaning titiang dados panyeroan. Ngetélang ya mata, Nyai. Majalan, ya. Majalan. Héi. Né, né. Ada bangkung iwasa Nyai dini. Yén ditu di purian nu nasi léklék, Nyai. Né ada ja sisan maman bangkung, ada wot nu, ada keséla, to bareng celepang bungut, Nyai, né to di palungan nah. Liak ya. Ruk. Yé. Kija lakoni Pétruk ilang duriné jelema ajak kalah salah senyusup. Yé. Yah. Eh, Tré. Titiang. Ngudiang cai jak jengkat-jengket jangkak jongkok né? Duh, Dwagung, Dwagung. Éméh layah basangé. Sabilang matindakan titiang, mana tindakan makeprét kénten. Yé, jak teka-teka mising titiang. Dwagung ngiring ja budal ina ngudiang makéné-kénéan di tengah alasé. Keneh cainé mulih. Tuh, sing dadi pun titiang angsapang. Kénkén ja I Sekar né. Dadi sing ten ngirim surat mik tengah alasé. Bah, dayan ci, Truk. Mirib cai sangkaning iba kapen tunangan cai gagélan cai, ci naké malipetang. Kéné turut nah gelah matakon. Sapunapi? Cai mai ngajak ngelah ngudiang né? Sampun ja titiang ngiringang Cokor Déwa pacang mlajahang angga kénten. Nah, beneh inget cai. Cenek satoné gelah sida lakar mlajahang déwék, gelah sing lakar malipetang. Yén cai ngorang ibuk kapen gagélan cai, kéto masih keneh gelahé. Gelah ibuk masih kapen yadi ari kundi, sakéwala satmaka ta gegodan. Lan lanturang pajalané, layah basang cainé angsuhang. Mai majalan. Né dados titiang mapamit, Jeng. Apa? Titiang jagi mulih. Mulih? Nggih. Nah, mulih cai didian. Oh, didian titiang. Nah, bener. Éméh ngalih gaé, ya. Cadang kén macané nyanan caplok ka titiang, berak séda né. Apa? Nana bangka titiang nyanan. Alus sang ciji ban ci séda. Mana jenang ci majalan, jalan, jalan, jalan. Nggih, nggih, nggih. Héi. Wagung. Apa, apa, Wagung? Apa, apa? Wénten pondok not. Apa? Wénten pondok, wénten pondok. Madiolas gelah not kada wénten pondok ni. Nah, sepan-sepan wénten pondok, wénten. Ya belig san bungut ci aget di alas. Né wénten pondok, duh, duh. Nika inayang Suryané wénten pondok. Saja, Truk. Iwasan cai. Titiang. Ono iwasan makudus. Nggih. Oh, apa do makudus, nah? Anak ngeroko. Do makudus gedé, kudus lemu senak kéto anus rokoné. Oh, nggih, wénten anus, anus wénten kok. Oh, yén ada anus, ada. Ada api. Benar. Yén ada api, ada. Ada anus. Apa petang gitu? Yé, ada anus, ada api. Ada api, ada anus, kénten. Yén ada anus, sinah ada api. Nggih. Yén ada api, sinah ada pakubon. Nggih. Wénten pakubon, wénten rika nak nyakan, kénten. Iring simpang mrika jebos, ajaka ngidih nasi, to. Kuluk, ci, kuluk, ci, luk, Truk. Bé kuluk, kuluk. Ci lemejak layah kén basang cai. Yén keneh gelah, yén ada anus, sinah ada api. Yén ada api, sinah ada pakubon, sinah ada manusa. Paling alih jelema sing ada takonin, jani ada jelema, lan kema matakon, dija nah, genah anak kapawikan. Ah, saya waktu ya seneng sapunika, iring yakin metaken ring jatma wénten ring pondokan. Nah, beneh lah kema truk. Iring durus ungsi mangkin genah pondokan. Mai, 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 mai. Apa kadén lacur i déwéké mamarekan? Yén amoné makeloné suba dadi parekan dini, uli enu Ida Dwagung Lingsir nyeneng. Tumbén jani déwék kakeninin baos ané tuara-tuara. Sabeneh-beneh keneh mamarekan, dadi prasida katampi tuara ja beneh. Apa patutné tresnin buin dini di puri? Panganggo suba katur, paling melah suba ané jani. Mekad dogén suba uli di puri, kija ja teked padéwékané, abuna kapin batisé majalan. Sakéwala, yan inget i déwék kapin Ida Dwagung Istri, ané jani magenah ditu di Jempeng. Saget kena rayunan, saget tusing, marasa nyag dadi paidepan padéwékan buka jani. Ah, paling melah suba. Lakar kapawaregan malu. Apa ja nu ditu. Lakar paling, lakar aturin Ida Dwagung Istri. Satondéné déwék lakar mapamit, apang prasida subaktiné macihna ditu. Yén amoné suungné dini di Jempeng, jani suba galah i déwéké melah pesan lakar ngaturin Ida Dwagung Istri, dija mirib Ida Dwagung ngoyong dini. Ratu Dwagung, Dwagung Istri, ring napi Cokor I Déwa magenah, Ratu Dwagung? Inayang medal, Ratu Dwagung. Parekané tuah rauh tangkil ring Cokor I Déwa, Ratu Dwagung Istri. Paman, dong ngudiang dadi paman kalih jani tangkil mai ka Jempeng, Paman? Dwagung Istri, lacuran padéwékan titiangé mamarekan, Ratu Dwagung. Sakadi suryaning Palungguh Cokor I Déwa, titiang mapanganggé asapuniki. Santukan panganggé kapatihané sampun aturan titiang, Ratu Dwagung. Sané mangkin titiang nglungsur mapamit ring Palungguh Cokor I Déwa. Sakéwanten, Ratu Dwagung. Sadurungé titiang mapamit, daweg titiang mamargi mriki, polih titiang kapawaregan. Polih titiang ngambil ajengan ajumput. Puniki sané mangkin aturan titiang ring Palungguh Cokor I Déwa. Paman Darma, suksmang gelah pesan subaktin Paman. Nanging, da Paman ngaturang ajengan ban ulian memali. Apang sing merta bakal matemahan wisi. Mirib dong prasida gelah bakal ngajeng aturan Paman. Dwagung Istri, sampunang Cokor I Déwa ngandika sapunika, Ratu Dwagung. Yadiastun antuk titiang mamaling ajengané puniki, duaning tatujon titiangé mautama ngaturin Cokor I Déwa mangda marayunan. Nénten sapunapi, Dwagung. Gelis rayunan, Dwagung. Polih malu pesan, Paman. Sing ada nak nepuk. Nénten, Dwagung. Sedeng suwung pisan, Dwagung. Raris, raris rayunan, Dwagung. Gelisin, Ratu Dwagung. Rayunan puniki, Dwagung. Rayunan, Ratu Dwagung. Dueg cai ngalih patra ngancan surup Sang Hyang Surya. Ngancan metengang guminé. Ngalih cai galah apang maan macunduk. Béh. Yén sing pelih bena narka mén uli pidan cai suba mamitra kapin jelema néné. Jani teka cai mai. Kajempeng cai teka. Saha ngaba nasi cai mirib i dalem cai kapin mitran cainé layah pasang jani. Héi, Patih Agung. Liwatan cai mesuang raos. Ané patut tusing pesu pesuang cai. Cai nalih padéwékan wakéné malaksana ané tan patut. Yén sikut cainé acoloh di padéwékan, da abana ka pisaga. Yén cai lakar maksayang sikut, kapin anak lén, kéné suba panadiné. Yén cai nganggon sikut ento melah, buka pamunyin cainé, cai ané nganggon. Da paksana ka pisaga, apa orang cai, waké, orang cai mamitra. Né palaksanan apa né? Uli dija tekané, uli ditu apang ia macelep. Mirib cai ngelah keneh kéto. Yén sing sangkaning mula ada kitan cainé jelé. Rikapan ngancan surup Ida Sang Hyang Surya mara cai teka mai. Yén mula keneh cainé melah. Rikala nu galang guminé mai lantas bena. Kajempeng ngaba nasi ngemaang lelek-lekang jelema néné, sing ja ada anak lakar salah sengguh kapining cai. Béh, yén amoné tuan cainé, nu sida mirib ban cai lakar nyangkutin anak luh. Yén lakar dedauhané anggon cai sengkéta, mula cai dueg ngalih dalih. Ada sing larangan dini, yén lakar mai kajempeng semengan sanjana tengaina, sing ada larangan. Kali apa ja keneh wakéné? Tusing lakar nginutin uger-uger cainé. Sawiréh waké tau, cai rumasat kapasilan idup cainé dini. Sajoh-joh gumi cai ngaba pamatut mai, inget cai. Yén akah cainé prasida lakar nglilit ditu di purian, sakéwala waké, tusing mrasidayang cai lakar nglilit. Mapan waké majalan di benehé, ento makawinan katos padéwékan wakéné. Ngedén-ngedénang petan cainé. Marasa mirib cai kapining déwék cara punyan kepuh. Marasa kapin dadi panyelelegang sarwa liak, sarwa desti. Kadén cai katung iban cainé. Ih, jelemané dané nguntap teka mai uli di Panjali Negara kadén cai jelema puyung. Yén sing bek tenasné. Misi soroh kanda empat, kanda pat buta, kanda pat sari saluiré makejang, sing sida lakar ngentegang batis mai tawang cai. Masida matarung lakar mai. Héi, Patih Agung. To kéto gagelaran cainé patut. Nganggo kanda empat, kanda kutus, kanda roras, patut cai cager. Kapin padéwékan cainé kereng? Yén waké dini tusing taén nganggo kanda-kanda, lekad wakéné mamolos, sing taén lakar mapangangguin awak. Nah, kénkén ja paican Ida Sang Hyang Parama Kawi. Kéto lakar anggon waké. Oh. Kénkén nyet cainé ané jani. To mawanang cai setata dadi pejekjekan tawang cai. Parekan Palungguh Cokor Déwa, minab sampun med ipun dados pejekjekan, makita ipun wusan, makita dados undag Kori Agung. Minab keneh ipuné mangda dados murda ring Kori Agungé, mangda polih ngungkulin panjak-panjaké ring Panjanu Negara, rauh Cokor Déwa mangda katingkangin kénten minab manah ipuné, Dwagung. Wah, pantesan. Tadi kapupungan gelah matangi uli di pasirepan. Dingeh gelah. Ada Bagawanta sedeng nyurya séwana kali jani di subané singgih Ida Sang Hyang Surya. Antesné, yén gelah nawang, semengan rikalaning mijil Ida Sang Hyang Surya. Ditu mara Bagawanta lakar ngawitin nyurya séwana. Kéwalané jani, to ngudiang dadi ngapang-ngapang san. Bagawantané mai ka puri, nguncarang wéda mantra. Rasané mirib lakar ngambekang kitan iané, pang prasida kasinanggeh Bagawanta mautama. Ratu Déwagung Gedé, nawegang makadi titiang. Kantun makadi titiang iriki. Mapaling apa ya lakar pesuang. Mamerut sayuwakti titiang, Ratu Agung, duaning subaktin manah titiangé mamarekan. Yan sampun Cokor Déwa nénten lédang, sané mangkin titiang lungsur mapamit, Ratu Agung. Apa? Titiang mapamit, Ratu Agung. Cai lakar mapamit? Inggih, Ratu Agung. Pajalan cainé sasingidan mai. Gumanti ada nyat cainé lakar runtik marep kapining gelah dini, ya. Yan sing akéto, tukapan, suba sumekan baan gelah mirengang. Indik pamunyin cainé gumanti lakar mapamit, suud lakar mamaté dini di puri. Kéwala nu masih gréang-gréang cai teka mai. Sajawining iba maidep lakar ngawé tan rahayu dini di puri. Nah, sakéwala kéné, ya. Dadi cai malipetan mapamit uli dini. Sakéwala tanang, pang sida masih rasayang cai. Kénkén dandané né patut lakar tibakang waké. Man. Ya. Da baanga lasia ya makaad uling dini. Pang prasida rasayang kapining cicingé tuané. Kénkén dugas iané teka mai gréang-gréang. Né jani, pang prasida tan rahayu ya malipetan. Lautang, sakitin ya. Dadah rikalaning baya atur nian matoan pati titiang jagi muputang. Jag lautang jalanan. Awak sai pasang. Nah, pang kena ban cai béngbéngang matan cainé jani dah. Matin cainé apang kedat matan cainé. Pang kena ban cai ngalih ambah kemu ka sunia loka. Pang sing nyasar atman cainé. Teka di tegal penangsarang, sing kena ban cai ngalih titi ugal agil, macemplung cai ka kawah goh mukané kledek-kledek. Gusti, yén sampun asapunika baos Ida Déwagung, lédangan Gusti, sané mangkin titiang jaga mapamit. Eh, da bang mamunyi. Pamit titiang Gusti. Énggal. Ngajak sangsara di dunia. Suba karasa ban cai. Kéto nyan. Kadigjayan wong Panjanué. Duh, cai ngawag-ngawag ngulah-ngulah malaksana, nah. Déwagung Gedé. Kalintang suécan Cokor Déwa ring padéwékan titiangé, Ratu Déwagung. Saking alit maan titiang Palungguh Cokor Déwa. Kantun marupa rah Cokor Déwa maan titiang, Ratu Déwagung. Sané mangkin, disampuné Palungguh Cokor Déwa duur. Asapuniki paicanané kapaica ring padéwékan titiang, Ratu Déwagung. Yan sampun Cokor Déwa nénten suéca, makaon titiang sané mangkin. Hé, nah, dadi makaad, kéwala, né rasayang malu, ah. Hé, cicing tua tadi. Cai ngawénang ngap ulun atin wakéné. Ibusan makita waké apang cai mati ulian mata kedat. Jani cai apang sing nepukin nambah nah. Mulakang matan cainé. Apang sing cai nepukin jalan. Né kan nurungi pada cai. Wah. Ah, jag ulakin matan. Wih, pada lu, kawan. Kawan. Wih, batis né jani lungin. Lungin waké batis cainé jani. Dini nanang sakit ia né. Mai ka puri, mai. Ngiring, ngiring, Dwagung, ngiring. Mai. Dwagung Gedé. Cokor I Déwa kasinanggeh sinatria, Ratu Dwagung. Rumasat tedung jagat Palungguh Cokor I Déwa. Sakéwanten dados asapuniki paican Palungguh Cokor Déwa ring déwék titiangé, Ratu Dwagung. Titiang mamarekan ring Palungguh Cokor Déwa. Sapunapi titiang ring jaba, rumasat titiang ngempuang pianak titiangé, Ratu Dwagung. Titiang subakti ring Cokor Déwa, ring cokor-cokor. Sané mangkin asapuniki Cokor Déwa mapaica, Ratu Dwagung. Duh, Dwagung Lingsir. Aksi titiang, Ratu Dwagung. Cokor I Déwa sampun niwata. Ring napi Cokor Déwa sané mangkin magenah? Icénin makadi titiang. Kayun Palungguh Cokor Déwa sané mautama, taler ring putran Palungguh Cokor Déwa, Dwagung. Ratu, Sang Hyang Prama Wisésa. Aksi sané mangkin, Ratu Singgih Betara. Makakalih batun matan titiangé nénten kantun. Samaliha batis titiangé puniki sampun kalungin. Nénten prasida antuk titiang pacang nepukin napi-napi, Ratu Singgih Betara. Yan wantah Singgih Betara ledang ring titiang, puputang titiang, pademang titiang, Ratu Singgih Betara. Gung. Sampun, sampun sida antuk titiang iwerda pepatih duéné riki sampun matilar saking negara Dwagung, murang lampah yén dija kapaipun rauh mangkin. Kéwala ané jani, Paman. Dadi enu dadi ada nyelantuking pikayun gelah. To somah Ida Beli Agung, nu ditu linggihan di jempang, Paman. Kéwala, jani gelah ngidih kapining Paman, ulih kéngkén jeban Paman. Apang sida pesan, rabin ia Beli Agung apang nyidang mati, Paman. Pang sing nu dini di puri. Kayun Cokor Déwa mangda séda Ida Agung Istri. Bener. Agung. Titiang mapawungu atur ring anggan Palungguh Cokor Déwa. Yan kabilih kangkat sampunang sédang Ida Dwagung Istri, Dwagung. Yén sédang, Cokor Déwa sinah jagi katuding, kasengguh antuk panjak-panjak iriki ring Panjanu, sapangrauh Cokor Déwa kairing antuk titiang jeg séda anaké agung. Men jani kéngkénang bet madaya, tegarang Paman ngitungang. Puniki antuk Dwagung. Guna-gunané sané baktan titiang saking Puri Panjali kantun, Dwagung. Ono, Paman? Guna jaran guyangé kantun. Mangkin punika jagi tiwakang titiang ring Ida Dwagung Istri. Mangda Ida buduh pasresét pasranting ring tengahing margi, mangda tan éling ring angga, Dwagung. Nah, tuah saja buka raos pamané. Kéwala apang sing ngenah anak buka gelah ngadang. Demok Agung uli di puri, apang singit kada makadiané sing kadi, Paman. Titiang, titiang, nah, yén margiang punika. Jalan otak, Paman. Inggih, menarian tuh. Pipi. Ayu titiang, Ratu Agung. Dadi kéné pesan lacur panumadian Denu. Dija mirib kuang kerten ajin gelah di puri. Wastuné jani gelah nepukin kediah paran kéné, Pipi. Ratu Agung. Yéning asapunika wénten Dados nénten prasida antuk titiang pacang matur napi-napi ring Palungguh Cokor. Sakéwanten, pagehang Palungguh Cokor Déwa makta pikayun. Beli Agung, lalis pisan kayun beliné nyiksa titiang. Tan pariwangnéné mangkin titiang padem iriki ring kandang babi. Sakéwanten, yadiastun ring sekala titiang tan prasida pacang nglanturang subakti ring anggan beli.